Azul, akka d-tettwalim, i ttṣawra akkenni i d-yeffɣen yiwen srid i d-ixeddem uneɣmas n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, Mass Ɛli Abri, yettbin-d akken belli tarbaɛt n Royal Léopard, tmurt n Eswatini, d wi yebna ad turar yid-s ass-akini la JSK, timlilit tuɣalin teqbuct n la CAF, iban-d ulac-itt, ḥaca imyuraren n la JSK, akka d-tettwalim ar deffir-i, i d-yerzan ɣer wennar umenzu n Nuvember. Gar-aneɣ tura 10 ddqayeq, ad d-tili temlilit akini, neɣ ur d-tettili ara, ad nwali s yir yimir, ad d-nuɣal, ad d-nehder ɣef wayen ara d-yilin, ma yella imfaragen neɣ les arbitres, ma d-déclarin belli teḥbes temlilit, ur d-tettili ara, xaṭer ulac tarbaɛt taxṣimt. Donc, ad d-nuɣal ar wayakini, akka ciṭuḥ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal s yiwen srid anda kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, amek i t-yettwali. Donc, akka tettwalim, donc, lestad, ḥaca tarbaɛt n la JSK i d-yerzan ɣer dihina, ar wennar umenzu n Nuvember, anda akka tettheggi bac ad turar. Ur teẓri ara amek ara turar, akka d-tettwalim weḥd-s deg unnar. Donc, wid wara turar, tetteddu ɣer le forfait, imi ulac d acu i d-yeffɣen sɣur la CAF. Akka wen-t-id-nniɣ, ad yili tarbaɛt n Royal Léopard tegzem-itt d yiman-is bac akkenni ur tettkemmil ara ar zdat, d acu ur tebɣi ara la CAF ad s-ternu lexṭiyat, des sanctions financières, akked diɣenni imahat une suspension, ad yili tufa-d ssebba di yuɛer-as bac ad tneqqel i tama ar tayeḍ, imahat ur tezmir ara i wayakini. Ad nuɣal akkit ar wayakini, akka ar zdat, akka tettwalim annar, tama n Royal Léopard, ulac wi yellan. Donc, ad nuɣal akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, anda ad d-nawi ɣef temlilit akini, ma d-tili neɣ ur d-tili ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat.